Co? Chyba. Co chyba? Zobacz tam. Co tam ma? Super. Może pies może zrobić? Dobry. Może to piesek jakiś? No wiem. Ja mam to ogarnąć teraz. Nie mam mowy. Cześć. Co? Cześć. Teraz robię film. Co? Teraz robię film. Cześć tatuś. Cześć tatuś. Czego to nie No weź odgarniaj, coś rób. A nie tańcujesz z tą łopatą. Tu byłam tańcować z tą łopatą. Co? Ta łopata jest fajna. A przecież teraz idę otwierać. Co? Właśnie miałam nie ogarniać wykonsości. Czemu cię ogarniać wykonsości? A chyba pies robi super. Szkoda, że nie mam majtek. O, woda. To otworzyłem jak woda. A, no woda. Skończyłeś już ten film?